Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d une omelette d lbaṭaṭa, baṭaṭa râpée avec une farce s uyaziḍ. Ad teḥwiǧem daki kilu lbaṭaṭa, ad t-râpim, ad tessirdem, ad teẓmim, ad tekksem yakk aman-nni. Ad teḥwiǧem daki 200 gram uyaziḍ ad tebḍuḍ en petits dés, d imurṣun imecṭaḥ. Daki yiwet n tfelfelt tazeggaɣt, yiwet n tfelfelt tazegzawt timecṭuḥin, akka moyen. Ad trapim daki tlata neɣ rebɛa n tfednin n ticcert, rebɛa tmellalin, yiwet crème liquide ad teḥwiǧem. Yakk yiwet n tebṣelt tameqqrant ad tgezmem akka. Les épices, ad tuqmem yakk cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ lkemmun, curcuma, gingembre, ifelfel azeggaɣ, yakk d lemleḥ d zzit, yakk d ufermaǧ iwrapi. Ad zwireɣ daki ad ssewweɣ la farce, ad tuqmem cwiṭ n zzit. Tlata tzuɣnin neɣ rebɛa. Ad smireɣ tibṣelt. Ad tt-ǧǧeɣ ad tisliw cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ ifelfel-nni akked ticcert. Ad s-d-rnuɣ ayaziḍ. Ayaziḍ 200 grammes. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad tifrir akka cwiya. Ad d-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ les épices neɣ lqerfa-nni. Ad tt-ǧǧeɣ tura teww. Tura mi tewwa cwiṭ akkaki la farce-aki, ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ n leḥcic, mɛednus, yakk cwiṭ uyennat. Voilà. Ad ssenseɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ad uɣaleɣ ɣer lbaṭaṭa. Tura ad uɣaleɣ ɣer lbaṭaṭa-yaki, ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Lemleḥ mbeɛd ad tt-neɛreḍ. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭaḥ curcuma. Cwiṭ lkemmun. Cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-d-uqmeɣ mɛednus. Ad s-d-rẓeɣ timellalin-agi. Ad s-d-lliɣ tagi. Ad s-d-rnuɣ la crème-agi. Atan tura ddmeɣ-d ameqli, uqmeɣ cwiṭ n zzit. Nekk kilu lbaṭaṭa-yagi ad yi-d-yessufeɣ deux omelettes, ma yella d amecṭuḥ umeqli. Ur ttagadet, lbaṭaṭa ad teww, am akka d tazegzawt, une omelette. Tura ad zwireɣ, win i yesɛan ameqli ameqqran, tezmer ad s-d-teffeɣ yiwet n tmeqqrant. Sinon, nekkini kilu-nni ad t-beṭṭuɣ en deux. Ad s-d-smireɣ tura, ad rǧuɣ ad teḥmu zzit. Ata teḥma, aql-i bḍiɣ-tt. Tura sneqseɣ i lfurnu. Ilaq ad tečč s leɛqel. Akken l'omelette tamezwarut. Ad s-d-rnuɣ la moitié-nni n la farce. Ɣeṭṭiɣ-as-d ciṭṭaḥ ufermaj. Ad s-d-rnuɣ une autre couche. Iwakken ad d-tas l'omelette d tarqaqt, iwakken ad teww lbaṭaṭa. Ilaq ad tt-sselḥuɣ yakk akka ad tɣemmeɣ. Tura ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel-is. Ama walaɣ-tt ukessar tewwa, ad tt-ɛesseɣ. Tlaq-awen, bien sûr, ameqliw ur nneṭṭeḍ ara, Tefal, akka. Iwakken ma ad tt-id-netti ur tneṭṭeḍ ara. Ad s-sneɣseɣ tura i ufornu. Atan tewwa yiwet lǧiha. Ilaq ma s-txedmem akka ad tḥerrek. Bac ad tɛeqlem belli ur tenṭiḍ ara. S-tezzim yakk akka. Tura ad tt-ttiɣ. Atan tura ttiɣ-tt-id. Uqmeɣ-d cwiṭ n zzit iwakken ur tenṭeḍ ara lǧiha nniḍen. Ad s-sneɣseɣ daɣen cwiṭ i ufornu iwakken ad teww s leɛqel-is. Attan tura tewwa, kkseɣ-tt-id. Ad bɣuɣ ad twalim yiwen uḥric. Ad tt-id-tsersem akka d imensi. Ad s-ternum une salade. Atan ɛemreɣ-awen tura. Atan tewwa lbaṭaṭa. Bnint mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ma yella ur kent-teɛǧib ara, c'est la même chose. Qmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne-inu. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.